Napalembanni pala'na kulambu taruno, sia napalembanni passakke marudindin Puang Matua Makuasa, Ambe'na, Anakna, Penaa Masallo'. Amin. Matuangku sia siulu' sola nasang lan pa'kaboro'na Puang Matua, sundun inde to tu kamenombanta lan te pa'gauran pa'guru rande-randean kaperaukan, maikomi tapatarru'i tu katuoanta sia te pa'gauran pa'guru rande-randean kaperaukan lan pa'kaboro' sia kamarampasanna Puang Matua. Kurre sumanga' langngan Puang Matua. Kipenaniankomi lembaran lagu nomor 9. Kipenaniankomi, o Puang Matua, parannu nasangkanni umpenombaikomi. Kami anakmi, tontong umpudi sangammi, o Ambe', o Puang mamase. Mipatiroanmokan kamamaseanmi. Mipasaeanmokanni tu kamasakkean. Kami anakmi, tontong umpudi sangammi, o Ambe', o Puang mamase. Ayat 4. Makurre sumanga'kan langngan Kamu, Puang. Tang kilambi' untaannan kamasokanammi. Kami anakmi, tontong umpudi sangammi, o Ambe', o Puang mamase. Persembahan paduan suara dari Bali dipersilahkan. Waduh. Wih, keren. Bukan dia kontrolannya, ya udah, ya. Iya, Le. Apa ya? Masih? Siap, siap, siap. Tabe' lako kita mintu' sola nasang, mangka mengina tu misa atau yang misa yang dipimpin oleh Pastor Petrus Bine Saramae. Kami sampaikan terima kasih. Untuk selanjutnya, ada sepatah dua patah kata dari keluarga yang akan diwakili oleh Bapak Remon. Kepada Bapak Remon kami persilakan. Terima kasih. Dako. Dalam anu, lempa pejurung patitan gitu lah. Kurre sumanga' dio mai pemandu acara, umpa'denggan waktu, la nakelei to ma'rapu bati'na Ne' Balepek, la umparampo sangbuku duang buku kada. Ko tabe' lako tingo tingayo madatunna pastor, sisola sambo bokona batu sangayokana, tabe' lako tingayona to ma'parenta, siman lako angga mairi' makalimana to ma'rapu tallang. Kubennangpa dio tingayo madatunna to ma'rapu, tingayo madatunna to sangpentingayoan, umparampo sangbuku kada, kukua kurre sumanga' lako pastor, tu mangka umparampo sura' madatunna ba'tu kan matua lako kita sola nasang. Tabe' lako to ma'parenta tu rampo sisola kami mintu' to ma'rapu, sia mintu' to ma'rapu sulu' yang datang bagi sukacita di tempat ini. Kurre sumanga' lako mintu' to disarro budai to maringan to komiti te unggaragai te inan namani diri ma'rokko sola nasang. Kurre sumanga' lako to matuangku sia siulu' dao mai kalua. Tu sae riwa gandang sia ma'daga. Kukua lako kita sola nasang, makamban mani tang maupuran, manimpa mani katapalambiran. La diona kapa'dokkoan dako' ke dako' ta ditaloi lassu. Inde kan manga kukumba mangngore tanda tinaran, kumua tang kitungkai, tang kianggai. Apa iamo pabelangki sia palambiki sola nasang. Tang dikemba, tang diupu, tu katang palambiran, ba'tu den mani kadangki, tiba embengnga, tigulimpa mata uase, taurungan mama diong ba'teng, kumua tang la kianggaira, tang la kitungkanan. Kitole mangaku kumba mangngore tanda tinaran dio tingayo madatunta massola nasang. Sia lako kita mintu' to ma'rapu. Dikurre sumanga'. Mulai tonta sitammu ma'kombongan dao tongkonan sae lako tonta massuru'. Tarampo sola nasang tanda tasikna kumua, ina misa' kadaki na dipabendan te bate, na la diosok sendana toding, Diosok ta'bang borrong dako' ke dako' na dipabendan te kaperaukan. Ianna aluk banua ba'tu dikua suru'na bangunan banua, iamo ma'kairinganna tena digente' bongana gau', mangka nauraikan tuang passorina tu tallu jenis kaperaukan, susi bangsia inde mai Pak Pastor. Kumua tallu tu kaperaukan pada bangsia. Jadi tang la kupamaluang lambe' te ulelean, tang la kupamaluang lipuang balida. Apa den mani tang kulambi'na, den mani tang nadarapi lengko dara di lilaku. Uakkelei to ma'rapu tallang to sanglimbo kalukku lan mai te tongkonan bati'na Nene' Balepe', nene' diponene' todolo dipotodolo, nene' mentawa rara mentawa buku, nene' dipobuku-bukunna, diporara-rarana, dipolomba-lomba, makaise'na massola nasang. Kumua tang la sipairisanki angin membuntunna, tang la sipasimbuangki darinding mentanetena, tontongki la sipadiong lisunna pala', ta sipalanse ponna kalepak, menggantanan sirande pala', malabu sisapu lentek. Dari lako kamu to mangura tu kupoadinna, la tinggi lalai sola nasang te kana balo. Kumua la tontongki sipadiong lisunna pala', sipalanse ponna kalepak, tang la sipairisan angin membuntunna, tang la simboan darinding mentanetena. Kutole kurre sumanga' lako kita sola nasang tang lu upu' la kusa'bu simisa'. Kukua mai kurre sumanga' tu karampoanta inde lu ba'ba kaparannuan. Malkija to ma'rapu tallang lalanna te tondok la malena dio mai tondok mambela, iamo dini sitammu sipakaboro'. Sae lako mangkanna lako, tae' namangka ke te kaperaukan sangadinna. La sae lakona tontongki sangkutu banne sangboke amboran nasaladan passakkena Puang. Kurre sumanga'. You have to look more? No! You don't have to yell like that, Maggie. Mommy's following you. You just say, "No, Mommy." No. You say it, you know, with a small, you know, volume. It's just kids. They're just, Oh, okay. You're not teenager yet. Oh, hey. Okay. You don't. Cek. Kita masuki atau istirahat. Kurre sumanga' lako keluarga Pak Raymond yang telah menyampaikan sepatah dua patah kata. Selanjutnya kita akan makan bersama, tapi sebelumnya kita akan doa makan yang akan dipimpin oleh Pastor Wandi. Kepada Pastor, kami persilakan untuk memimpin kita dalam doa makan bersama. Sepertinya kita sudah sampai di acara istirahat untuk hari ini, masih dalam rangkaian acara syukuran atau merok di tongkonan. Pastor Bini, Bapak Ibu, saudara-saudari yang terkasih, mari kita sejenak menenangkan hati kita, kita arahkan seluruh hati dan budi kita kepada Tuhan. Kita mohonkan berkat atas hidangan yang disediakan oleh keluarga Bapak Ibu kita. Kita hening sejenak. Kita berdoa dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa yang menjadi penyelenggara kehidupan kami. Segala puji dan syukur kami haturkan ke hadirat-Mu atas segala berkat dan rahmat yang Engkau limpahkan kepada kami semua.